¡Oh, mi ma! ¡Oh! Vete pa atrás, pajarín. Es una tienda. Cago en su puta madre, tío. Un poco duro esta cosa. Pasaba de mirar el motor por ahí en el área. Por el área es que más. Mira, Dios, adentro. ¿Cómo empuja eso, eh? Ahí, estará por ahí enfrente. ¿Eh? Estará ahí enfrente. Yo vi algo volar por ahí para allá. Igual te lo tiraron estos por dentro. Tiene que cortar aquí ya. Pues mira. Mira cómo no frenó.